ayuk lokthun. Bubagra ayuk lokthun. IPFT yakarwi Tipra Motha o join khainai rokno lamsogo. Lamsogo, lamsogo. IPFT no yakarwi phainai Tipra Motha o join khainai rokno lamsogo. Lamsogo, lamsogo. Bubagra ayuk lokthun. Ayuk lokthun, ayuk lokthun. Bubagra ayuk lokthun. Emne IPFT bo chini leader group aswk shoktisali liya, hwnkhe meeting misil khaijakya, hwnkhe o political no twiwi wngliya, hwnkhe bubagrano naisikhe tei chini amchaini chini uncle bai ang arki onek bosor age political khaijak, hwnkhe ani takhuk chwng rok oro kwbangma join wnglaino ba egwi samung tanglai hwnwi borok solaikha ani kha bo emne bachajak. Ancholik no political ani jibone ang CPM o vote riya kho. Abo hai khe ancholik party o gobir khaiwi uansuk naimani obono rak rwse hwnwi abotwi hwnwi chwng je oro badla, duita badla tei singram khai tinta village committee ni chwng mai khe phailai. Nongni yago je BJP IPFT. Development emne banijak simi bariya. Karon development ni kuno sapol nukya. Current ni obostha kwrwi, lama to apni song nuk tongna rwo. Onath Chaudhary hoito orobo Badlabari thuk hai Tulaisikor thangmani 50 bosorni ageni lama hai wng tongkha oro o lama o. O lama rok nugwi kha bachaya political mo thwnglai tongma hai se hathai phutla hai se wng tongsi. Ani bai phaidi hwnwi jat no twiwi oro rwksabo hwnwi tini oro kwrwngmani se. Khorok bwswk nukhung eba khorok bwswk Tini oro 22 poribar, 21 poribar tong phaikha. Hwnkhe 73 ta vote tongo. Hwnkhe tei kisano kisa kom bes jogajog tongmani ang bai. Hwnkhe samung hubani jora ba, hwnkhe mai twi ranani jora ba aswk joto allowance khai manliya. Hwnkhe teisa next o phai mano borok. Hambai joto. IPFT NC Debbarma group ni 21 poribar ni 73 jon voter chwng bai Tipra Motha o jogdan khlaikha. Jogdan program o uposthit tongo chini khoroknwi MDC, mwchang Robindra Debbarma bai Ganesh Debbarma. Tongo chini YTF Central Working President Rosmit Debbarma, District President Rajesh Babu tongo. Chini uposthiti o tini oro Sunil Debbarma soho tei kwbangma adongrok borok phai join khlai phaikha. Borok join khlaima bai ja koyekjon IPFT oro tongmani, emniteno IPFT ni songkha khub kwrwi khano hinmano oro hai se. Tabuk 99.9% chini Tiprasarok wng amchaio Tipra Mothani supporter wngbai khai. Ebong mo thinango chini je choba Greater Tipraland ni, a choba belai shoktisali wngnai. Ang hinnai tini join khlainai rok bisingo je khoroknwi khoroktham borok leader tongo, borok bisingtwibo kok kisa norok sari di. Hambai.